Cara upgrade SSD laptop Asus X441B. Langkah pertama, buka cover bodi bawah laptop. Lalu lepaskan fleksibel keyboard dan touchpad. Copot harddisk laptop. Lepaskan bracket harddisk, kemudian pasangkan ke SSD. Kemudian pasangkan SSD pada soket MOBO. Pasang kembali fleksibel keyboard dan touchpad. Pasang lagi semua cover bodi laptop. Pasang kembali baut laptop. Kemudian install Windows pada SSD baru. Dan berikut merupakan kecepatan proses dari SSD Genuine ini.